Pini abang hedi, ining arongpik ni. Adim abang hedi, nangleng-etlo, non abang ke. Bostu abang nangpaklang pon tha, oh yo arni sopik ah. To sang-et pu nanglong ma. Sang-et pu nanglong ma. Di, ladak amatsi hedi, unboxing film mo. Subscribe tha de. So, hello family. Adap keme akardom de ho, angton aphan de hedi family. Amatsi hedi non abang ke apor abang ko-an ma pulo tangte 11:50 lo. Lapen hedi, pini abang hedi, ining arongpik ni, kopi pusi ining arongpik lo ma pulo tangte hedi, non ephrang nangthek longpo. Lapen hedi, lapen nangpaklang ponpo. Nanglitum aphan ta hedi, amatsi family non abang ke ne abang dam nangpo. Abostu abang hedi nangle-etlo tho. Lasi kopi abostu ma pulo tangte hedi family nangthek longpo nanglitum ta he. To ante, ne ta lam ningje rere lo, ako lam ningje thu-ong te, arju selet dukji mati di. Lasi dah ante, nangdunnon. To family, nanglitum aphan ta nangpon pon te de. Chalo, camera. Lake ne super bike lo. Non abang hedi, lapen lo damji, lapen lo dampo. De, ante, nanglang tha, nanglitum ta. So, okay, don atum yo, adim abang hedi, nangleng-etlo, non abang ke. Amatsi, to mo bostu abang nangpaklang pon tha, oh yo arni sopik ah. To sang-et pu nanglong ma. Sang-et pu nanglong ma. Oh, na. La long sudot yo de. Open nanglang ma ho. Lahelo yo. RS ba, ko-an ma yang to. 310. 310 de. Okay, don atum yo, mane hedi. Ladak amatsi hedi unboxing film mo hem abang hedi, nangpaklang am thupo he. Non abang daksi unboxing detlo amat hedi, haladak he. Cinematic a-video hedi, nangpaklang ponji pu ya le amatsi unboxing detlo dak amatsi. Yo. Lapu-anlo korte he, mane la nai vanpi abang lo, lasi to mo hai ansi nangpaklang am thupo ante. Non abang Satgaon market along yo arleng dopik yo. Non ni. Arni so amatsi hedi lok hamlo bon, theklong-edetlo bon, lasi nangpaklang thek-edetlo. Ning oi ri non abang hem dam eh. Pare mo hem le hemsi nangpaklang thupo de. A few moments later. So, okay, don atum, yo, mane hedi, la, non abang he laso a-school hem he, laso school hemsi hedi, mane nanglitum aphan he, nangpaklang pulo. Cinematic shot abang hedi, lasi, to, nanglang tha de, lang me-oji bon lasi hedi, non abang he la school hem he, mane cinematic shot nangpaklang pu de. Si arni ta sopik yo, arni chingtang nang-o, lasi to la pine kachepaduk ale abang hedi. Ekta a-light abang hedi nangpinon de ho. To ante lapu-an cholo, nai choningri dunji to. De a-cinematic shot le lang tha de ho. few moments later. Okay, don atum, non abang hedi hem nangle-etlo jo. La ne super bike lo mati di. Apar abang e, non abang e unbox dam nang de. Unbox mane amo ta hedi nangpaklanglo mati. Amatsi non abang ako nangpaklang thukrui pe. Jo, la abang e. Lang chinglu lo la. Apar hedi. Ne, unbox nang de non abang e. Amo ta nangpaklanglo he, ya seta non abang e unbox pame nang hala ta iho. Ilang kangtung lo tho lata. Apar e lata lo van-etlo lake amo hadak pen he ha. Ladak ha gari along pen hedi. Amatsi non abang ke unbox nang de ante. Jo, lake. To. Unbox. Oh no, oh no, oh no, de. La ante ot kangtung ong lo tho. Hala. Tripod abang he. Tripod mati lake. Yo. Jo, jo, jo. Jo. Hello guys. Uno to piya to. People lo. Te nang silo bonte. Therak ong. Oi. Therak o tho. Don atum. Abostu abang la-an avelo. Parting ni. Parting ni. To yo. Parting. To paklang o. Yo. Tripod, apar hedi family, mane la non next vlogs pen ma hedi, mane stabilize opo, mane avi ta hedi, mane lapu he ho, jo lason he ho, a video mane nangklem hir helo de, ekdom simple hoi hoi po, langme hoi hoi po, puyat abang lo family. Amatsi laso aphansi namlo la tripod abang hedi. Aphrang ne ot tripod abang hedi ne nangpaklangpo de. Hala thulo ke ding tan ho ma therak ra. Therak don rap meme. Ha na ne te hedi. Nangpaklangpo de. Oh, wah, kagorom. Jo. La hello family, ne aphrang hedi use chengcheng pulo. Lapupo pare, jo. Lapupo. Ladak lo, aphone bibi he. Pare lapu otpo, jo. Lapulo. Lapulo ke sut sut he, pare labang hedi. Abostu ta ke ding ading o mati di labang e jo. Amatsi akaprek order rong lo, arni ding olo, ining dok he, lason jat abang he. Amatsi alip ave mat hedi. Alip ave jat ave amatsi lasi order thekthedetlo. Non abang ke to, lapu cholo non nangpaklang ponbompo, a vlogs nai. Jo, lapen he. Ne non abang hedi chicken ne namdai pu. Ok he. Lasi nung kopi ha nami? Pimpom. Pimpom ta lo tho, family labang he. Lasi chongtong pik lo tho. Non abang apor hedi, apor dolo, ingting dap o mati family non he. La kangsam apor hedi, amatsi 5:13 lo non abang he, apor abang hedi. Lasi non abang he, super bike pen hedi, dam lep lep po, mo ako nanglitum aphanta nangpaklang thupo de. To tangte hedi, a vlogs along abang hedi, lapu le nangdodun ver de. Stay connect de ho family. Ri, thek ubo ko piya nang he. Okay. A few moments later. Kung lang ha. Da o lulu dar no ko da ter o. Non si ok nai nam lang yo de. A few moments later. So, okay, family, yo. Non abang hedi alu pen bok bok yo. Lalo. Nungve ke ahan ne pare lapu abang ke ok dolo. Boiler ok lo de labang e. Chicken tandoori. La bok bok alu pare labang e lang ok. Jong si bok bok. Okay, family, yo. Non abang hedi. than kitun bo pulo jo. Amatsi hedi labang hedi amo ok than ejat elo mati di. Ahan itun bang e nilo pu elo kacherai do. To lasi hedi harsun jok nang de jo. Harsun e jok po. Amit isi, oh, tanoi. Jo. Oh, family, kagorom jo. Labang e, a-ok lo family. La e alu pen bokbok lo. Labang e. To ante nangpaklang ponbom pu de family. Non bang hedi family, than itun lok lo jo, pare hedi. Jo, than itun lok lo family. Ipok aphan hedi, ajat ta ne choklem nangkok mati di family, lasi lo. Choklem nang no jo, lita. Kagorom pulo ke mi adung mati di family. Few moments later. Jo, an cholo, non bang hedi. Labang ke ne an chui avan labang ke jo. Hi pudun tha Puja. Hi pudun ma. Kopi ahan lo ja? Alu. Alu pen ok ma? Ok. Alu pen ok de. Don atum. Non bang ke lapu bang kehek lok lang jo hem sor bang ke. Labang ke lang ok jo. Puja la nang po ba nang tu ne. Papa ba. Ya, family. Lapu bang epo lo. Lapu bang nepei lo. Good evening.